Национ телеуынад информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Бирӕфатерон хӕдзӕртты арӕзтадмӕ йе хца чи бахаста ӕмӕ сайд кӕуыл ӕрцыд, уыцы адӕмы бартӕ бахъахъхъӕнын. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйлойӕн бӕрнон адӕмимӕ уыд ахсджиаг ӕмбырд. Адӕмы удӕнцойӕн фылдӕр уавӕртӕ аразын, парктӕ, сквертӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕхсӕнадон бынӕттӕм зылд цӕуы федералон проекты фӕлгӕты. Ӕрӕфы районы та уыцы фарстайыл куыд кусынц, уый базыдтам. Фӕсурокты хъомылгӕнӕджы куыстмӕ цавӕр домӕнтӕ ис, уый сбӕрӕг семинар «Школа вожатого-йы» йӕ архайджытӕ ӕмӕ мадзалы хатдзӕгты тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Цӕстдарӕн уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсы рацарӕзты фарстатыл республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло кусӕг фембӕлды рӕстӕг ӕрдзырдта Уӕрӕсейы транспорты министрад ӕмӕ Росгрантстрой-ы минӕвӕрттимӕ. Дзуапдӕттӕг кусӕндӕтты уӕнгтӕ куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй сӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынц фӕткмӕ гӕсгӕ. Хъуамӕ сӕ фӕуой 2025 азы кӕронмӕ. Проектмӕ гӕсгӕ бафтдзӕн фӕндаджы тӕлмтыл дӕр. Ныртӕккӕ сты цыппар, фӕлӕ суыдзысты 13. Рог ӕмӕ бӕлццӕттӕ ласӕн хӕдтулгӕтӕн та дӕсӕй схиздзысты дыууын ӕхсӕзмӕ. Бафтдзӕн ма уӕзласӕн хӕдтулгӕты ӕрлӕууӕн бынӕттыл дӕр. Афтӕмӕй ӕппӕт мадзӕлтты руаджы суткӕмӕ пункт уадздзӕн 3800 хӕдтулгӕйы. Ӕмбырды архайджытӕ ма дзырдтой уадзӕн пункт Терчы цӕугӕдонӕй бахъахъхъӕныл дӕр. Афтӕ ма магистралон газуадзӕн хӕтӕлы бындурон цалцӕгыл. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй цӕттӕ у баххуыс кӕнынмӕ ӕппӕт фарстатӕ аиуварс кӕнынмӕ. Бирӕфатерон хӕдзӕртты арӕзтадмӕ йе хца чи бахаста ӕмӕ сайд кӕуыл ӕрцыд, уыцы адӕмы бартӕ бахъахъхъӕнынӕн сӕрмагонд мадзӕлттӕ саразын. Фарстайыл бакусын, адӕмы бартӕ чи хъахъхъӕны, уыцы фондимӕ иумӕ. Ацы ӕндӕр фарстатыл республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло ӕрныхас кодта хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерланимӕ. Цӕгат Ирыстоны арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Моргуаты Константин Куыд загъта, афтӕмӕй абоны бонмӕ республикӕйы ис ӕхсӕз ахӕм объекты, ӕдӕппӕтӕй 60 000 квадратон метры. Сӕ архайджытӕ нымад ӕрцыдысты банкроттыл. Сергей Меняйло куыд загъта, афтӕмӕй фарстайыл хъӕуы лӕмбынӕг бакусын. Сӕрмагонд гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ сӕ бадӕттын компанимӕ. Моргуаты Константины ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕйы ӕфтиӕгтӕ уыцы хсӕз объекты арӕзтадмӕ сты 98 милуан сомы. Афтӕмӕй Сергей Меняйло бахӕс кодта финансты министр хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Оксана Каровайӕн фӕрӕзтӕ ссарыныл бацархайын, цӕмӕй социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы къабӕзтӕ ӕнӕххуысӕй ма баззайой. Ӕмбырды ма ныхас кодтой кӕлӕддзаг бӕстыхӕйтты нымӕц къаддӕр кӕныныл. Артаг, энергетикӕ ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Тамайты Майрӕн радзырдта, федералон проекты фӕлгӕты фидаргонд ӕрцыд адӕмы ног фатертӕм раивыны программӕ. Йӕ хыгъдмӕ бацыдысты цыппар муниципалон сконды Дзӕуджыхъӕу, Дигора, Мӕздӕджы ӕмӕ Рахизфарсы районтӕ, ӕдӕппӕтӕй 41 хӕдзары. Фиагдоны цӕугӕдоны сӕрты хид Дзуарыхъӕуы бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты ацы азы кӕронмӕ. Уыдзӕн цыппар метры уӕрӕхдӕр, раздӕр цы уыди, уымӕй. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕнгӕйӕ аразджытӕ сног кӕндзысты ӕфсӕнбетон цӕджындзтӕ ӕмӕ бындур. Уыимӕ ма фӕндзай метры дӕргъы кусджытӕ сараздзысты быцӕугӕнӕн къултӕ. Уый руаджы цӕугӕдонмӕ цӕудзӕн хъӕугӕ цӕстдард. Цӕмӕй ма чъизи кӕна, уый тыххӕй та дзы специалисттӕ сӕвӕрдзысты дондзӕуӕн системӕтӕ ӕмӕ донсыгъдӕггӕнӕнтӕ. Дзуарыхъӕуы цӕрджытӕн сараздзысты къахвӕндӕгтӕ дӕр. Ног къахвӕндӕгтӕ, бандӕттӕ, рухсдӕттӕн системӕ. Цӕгат Ирыстоны фӕлладуадзӕн бынӕттӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Уый къухы цӕрӕн бынӕтты ифтонгдзинад ӕмбӕлгӕ кӕныны федералон проекты фӕлгӕты. Программӕйы сӕйраг нысан – адӕмы удӕнцой. Ныридӕгӕн куыстытӕ цӕуынц республикӕйы алы ран дӕр. Ӕрӕфы районы проект куыд ӕххӕст кӕнынц, уый радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. Цыколайы сӕйраг уынгыл цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Кусджытӕ калынц зӕронд асфальт. Национ проекты фӕлгӕты фӕндаджы уӕлцъар ногӕй баивдзысты. Хъӕуы цӕрджыты бон уыдзӕн ацы бынаты сӕ уӕгъд рӕстӕг арвитын. Фӕзындзӕн дзы бандӕттӕ, рухсдӕттӕн системӕ, гӕрӕнтӕ. Уый фӕрцы сывӕллӕттӕн тезгъо кӕнынмӕ дӕр фадат уыдзӕн. Ахӕм фӕлладуадзӕн бынат хъӕуы астӕу фӕзынд Лескены цӕрджытӕн дӕр. Хъӕбӕр боз ӕнцӕ нӕ гъӕуи адӕм, мӕнӕ хуарз гъуддӕгтӕ ке фӕззиндтӕнцӕ, гъе уомӕй. Мӕнӕ алкӕмӕн дӕр си ес бауолӕфуни фӕрӕзнӕ. Ӕрбацӕунцӕ хестӕртӕ дӕр, мӕнӕ сбадунцӕ, таурӕхътӕ кӕнунцӕ, мӕнӕ кӕстӕртӕн дӕр хъӕбӕр дзӕбӕх кӕми уолӕфунцӕ, уӕхӕн скодтан. Ам проектыл бакуыстой дыууӕ къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Фыццаг уал 2010 азы сарӕзтой гӕрӕнтӕ, къахвӕндӕгтӕ ӕмӕ бандӕттӕ. Уый фӕстӕ хиирхӕфсӕн бынаты ӕппӕт уавӕртӕ сарӕзтой сабитӕн дӕр. Удта инназ бабӕй нӕ бафӕндадтӕй, цӕмӕй миккидӕр нӕ тургъӕ кай, уой фӕуурухдӕр кӕнӕн. Ма бабӕй ниффинстан, фарста ниввардтан хецауади размӕ, цалцӕггонд ӕрцудӕй, мӕнӕ уинетӕ, сувӕллӕнттӕ кӕми гъазунцӕ, уӕхӕн бунатчи искодтан, дорожкитӕ си искодтан, гье мӕнӕ физкультурӕй фӕсевӕд кӕми архайунцӕ, гье уӕхӕн бунат дӕр искодта. Дарддӕр кӕцы ӕхсӕнадон бынат снывыл кӕндзысты, уый цӕрджытӕ равзардзысты сӕхӕдӕг. Схъӕлӕс кӕнӕн уыдзӕн сӕрмагонд социалон хызӕгты дыууын ӕхсӕзӕм апрелӕй ӕртынӕм маймӕ. Ӕрӕфы районы цӕрджытӕ ӕвзардзысты ӕхсӕз ӕхсӕнадон бынатӕй иу. Манаһачи территори кай, Маначи бунати ӕй ӕхсӕземӕй сӕ еу, кӕцибӕл гъӕудзӕнӕй гъӕлӕс кӕнун, цӕмӕй барӕвдзӕ кӕнӕн, барӕсугъд кӕнӕн хеуонӕй. Райони гъӕутӕй уодзӕнӕй Сурх-Дигори еу бунат, Лескени еу бунат, Тачколай цуппар бунати. Хеуонӕй равзарун гъӕудзӕнӕй ӕртӕ, ма адӕм сӕхуӕдтӕ ӕртасдзӕнӕнцӕ. Адӕмы фӕндмӕ гӕсгӕ Цыколайы сарӕзтой Уӕлахизы парк. Афӕдзы размӕ дӕр ма ацы бынат уыди хъамылы бын, ныр дзы фӕзынд фӕлладуадзӕн бынат цӕрджытӕн. Ма мӕнӕ ами хуарз зонун, мӕнӕ ами куд адтӕй ӕртӕ цуппар дууӕ анзей разӕй хеуони хъӕбӕр хуарз зонун. Мӕнӕ ами ӕрбацӕуӕн на адтӕй, бӕлӕстӕмӕ бӕлӕстӕбӕл неке зилдӕй, сифтӕ калдӕнцӕ. Нур ба ӕрбацӕунцӕ, адӕм ӕрбацӕунцӕ ма фӕббадунцӕ, фӕууолӕфунцӕ ма сабургай рандӕунцӕ ма хъӕбӕр боз ӕнцӕ ачи кустади, ачи уӕлахези паркбӕл. Ма ма си зӕгъуй, чидӕртӕ дӕр ма кӕндзӕнцӕ, ма си недӕр сӕ къохи бантӕсӕд, еунӕг Хуцауи сарӕй хабар бакустонцӕ. Ацы аз парчы сараздзысты спортивон ӕмӕ сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзтӕ. Ӕдӕппӕтӕй ацы аз проекты фӕлгӕты районӕн рахай кодтой 12 милуан сомы. Дзӕдзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны райдыдта ӕхсӕнадон цӕстдарджыты цӕттӕгӕнӕн семинар. Фыццаг ахуыртӕ ацыдысты Ӕрыдоны. Мадзал сбастой хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг бонимӕ. Ӕхсӕнадон цӕстдарджыты сӕйраг хӕс ӕвзӕрстыты рӕстӕг закъонхӕлдтытӕ ма руадзын. Лекцитӕй уӕлдай ма архайджытӕн аразынц хъазӕн хуызы зонындзинӕдтӕ фӕлварӕн ерыстӕ. Сӕ сӕйраг хӕс бахъуаджы рӕстӕг фарстатӕ куы сӕвзӕра, уӕд сыл дзуӕппытӕ ссарын. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм Паддзахадон Думӕйы Федералон ӕмбырдмӕ депутатты ӕвзӕрстытӕ ацӕудзысты нудӕсӕм сентябры. Уыимӕ ма цӕрджытӕ ӕвзардзысты бынӕттон администрациты разамонджыты. Объемный семинар. Проходит он Егъау ахуыртӕ. Семинар хуымӕтӕджы лекцийы хуызы арӕзт нӕу, фӕлӕ дзы ис хъазты хуызы зонындзинӕдтӕ сфӕлхат кӕнын. Семинар бацӕттӕ кодтой фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕ. Специалистты архайджыты хъазӕн хуызы зонгӕ кӕнынц ӕвзарӕн кампанийы сусӕгдзинӕдтимӕ. Бӕлвырддӕр дзургӕ, теоретикон хай, закъонывӕрынад ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвзарӕн хайадты куыд кусын хъӕуы ӕмӕ дзы цавӕр фӕтк ис, уый базонын. Дӕхицӕй йӕ ратонынмӕ кӕй хъӕуы, уымӕн ӕй ратт. Абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц туджы доноры национ бон. Ӕрвылаз туг бахъӕуы милуанӕй фылдӕр адӕмы. Афтӕмӕй ӕххуысагурӕг хӕрзгӕнӕджы ссары. Чидӕр туг дӕтты фыццаг хатт, чидӕр та хӕссы кадджын доноры ном. Се ппӕты дӕр бӕтты иу хъуыддаг – адӕймаджы цард бахъахъхъӕнын. Фӕзминаг адӕмы тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Тамила Юсупова куыд иннӕ хӕттыты, афтӕ абон дӕр тагъд кӕны тугдӕттыны станцӕмӕ. Доноры национ боны сылгоймаг туг радта ӕртындӕсӕм хатт. Медицинон академийы ма куы ахуыр кодта, уӕд ӕй бӕлвырд бамбӕрста, рынчындӕтты туг кӕй нӕ фаг кӕны, уый. Уӕдӕй абонмӕ ныр цыппар азы туг радты. Работаю в реанимации. Мӕхӕдӕг реанимацийы хайады кусын ӕмӕ йӕ зонын, туг куы нӕ фӕфаг кӕны, уӕд куыд вӕййы, уый. Вӕййы афтӕ дӕр, ӕмӕ иу туджы ӕртах дӕр свӕййы ӕвдадзы хос адӕймаджы йӕ къӕхтыл слӕууын кӕнынӕн. Уӕлдайдӕр та ныртӕккӕйы рӕстӕг. Сарӕх сты фӕндаггон фыдбылызтӕ. Туг у хъӕугӕ. Туг раттыны фӕстӕ адӕймаджы ӕнӕниздзинад фӕхъӕддыхдӕр вӕййы, хорзырдӕм сахады адӕймагыл. Процедурӕйы руаджы хи ис бахизӕн бирӕ низтӕй, суанг ма зӕрдӕ ӕмӕ дадзинты рынтӕ дӕр фӕкъаддӕр вӕййынц. Фӕлӕ рох кӕнын нӕ хъӕуы, доноры сӕйраг хӕс рынчынӕн баххуыс кӕнын кӕй у, уый. Если кто-то Туг чи ратты, уый ӕнӕмӕнг скӕны хорздзинад. Фыццаджыдӕр йӕ алыварс цӕрӕг адӕмӕн, уый фӕстӕ та йӕхицӕн. Уый та уый тыххӕй, ӕмӕ доноры дунеӕмбарынадмӕ фӕхӕстӕгдӕр вӕййы. Йӕ туг иу хатт дӕр чи нӕ радта, уый йӕ нӕ бамбардзӕн. Донорты станцӕтӕ тугцух не сты. Сӕ фӕрцы ӕвзӕр низӕй рынчынтӕ, уыдонимӕ сӕ буар сыгъдтытӕ кӕмӕн баййӕфта, цӕфтӕ ӕмӕ фӕсопераци чи у, уыдон айсынц ӕмбӕлгӕ хуыз. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ сын ӕвдадзы хос фесты. Абон фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр систы донортӕ, уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ныр кӕйдӕр цард сӕ руаджы хъахъхъӕд ӕрцӕудзӕн. Еженедельно. Алы къуыри дӕр ӕрцӕуынц фӕндаггон фыдбылызтӕ, ӕвирхъау цаутӕ. Уӕдӕ ӕвзӕр низ дзӕбӕхгӕнӕн диспансер дӕр тугцухӕй нӕ уадзӕм. Уӕхӕдӕг ӕй ӕмбарут, уым рынчынтӕ цы уӕззау уавӕры сты, уый. Уыдонӕн ӕнӕ мах тугӕй цард нӕй. Бӕрӕгбоны фӕлгӕты сбӕрӕг кадджын доноры ном дӕр. Радтой йӕ Беслӕны иуӕндӕсӕм зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн хайады разамонӕг Бедойты Эльбрусӕн. Уый ныр фондз азы дӕргъы 46 хатты радта йӕ туг, ӕмткӕй райсгӕ дыууын литры. Фыццаг хатт тугисыны центрмӕ ӕрбацыд, студент ма куы уыд, уӕд. Литров 20 крови я сдал. Дыууын литры бӕрц туг радтон. Ӕрбацыдтӕн 46-ӕм хатт. Уӕхӕдӕг ӕй зонут, туг раттыны фӕстӕ адӕймаг йӕхи куыд фенкъары, уый. Ӕз дӕн уӕнгрог. Сӕйраг та уый у, ӕмӕ чидӕр дӕ фӕрцы кӕй райсдзӕн ӕххуыс. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад, тугисыны службӕ ӕмӕ змӕлд бархион медиктӕ ӕмгуыстгӕнгӕйӕ ӕппынӕдзух саразынц алыхуызон мадзӕлттӕ, цӕмӕй нӕ республикӕйы цӕрджыты хсӕн ацы архайд парахатдӕр кӕна, уымӕн ӕмӕ у ахсджиаг. Ахӕм акцитӕ стыр ххуыс уыдысты коронавирусы хӕцгӕ низӕй рынчын чи уыд, уыдонӕн. Да, в период пандемии, да. Пандемийӕйы рӕстӕг ӕз сырх зонӕйы куыстон, фӕлӕ иумӕ чызджытӕ ӕнӕмӕн ӕрбацыдысты туг раттынмӕ. Агуырдтам ахӕм донортӕ, ковидӕй чи сдзӕбӕх, уыдоны. Уый фӕстӕ мӕхӕдӕг дӕр спайда кодтон уыцы тугӕй, дзӕбӕх кодтам нӕ рынчынты. Кӕрӕдзимӕ ӕххуысы къух-иу бадардтам, мӕхӕдӕг ӕрбацӕуын ӕмӕ туг ахӕссын. Рӕстӕгӕй уый тынг хорз у, иумӕйаг хорздзинадыл кӕй куыстам, уымӕ гӕсгӕ стӕм ӕнгомдӕр. Доноры национ бон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц 2007 азы дон апрелӕй фӕстӕмӕ. Ацы бон стӕс азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонӕн сӕ бон у донор суӕвын. Уый тыххӕй сӕ хъӕуы республикон тугисыны станцӕмӕ бацӕуын. Пелиты Сабинӕ, Газайты Зӕринӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕфсӕддон зылды хайӕдты парадмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ ныртӕккӕ бӕстонӕй цӕуынц. Фӕндзай стӕм ӕфсад парады равдисдзысты нырыккон хӕцӕнгӕрзты хуызтӕ. Се хсӕн бирӕвӕрсыг хӕдтулгӕ «Тигртӕ», уымӕй уӕлдай ма ракетон комплекс «Искандер-М». Ӕмткӕй райсгӕ парады архайдзӕн ӕфсӕддон техникӕйы 48 иуӕджы. Ныртӕккӕ ӕфсӕддонтӕ архайынц репетициты. Ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Ӕнӕмӕлгӕ полк» фарӕстӕм май сараздзысты онлайн хуызы. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджыты хуызистытӕ фенӕн уыдзӕн интернет ӕмӕ бынӕттон телеуынынады. Афтӕ алы регионы цӕрджытӕ дӕр парады цӕуӕг рӕнхъыты фендзысты се мзӕххон хӕстонты. Трансляци ӕгас Уӕрӕсейы райдайдзӕн боны ӕртӕ сахатыл бынӕттон рӕстӕгмӕ гӕсгӕ. Акцийы бацархайын кӕй фӕнды, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр ис уыцы фадат. Фарон ӕм сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 3 милуан адӕймаджы. Мадзал ахаста дыууын боны. Уый тыххӕй йӕ ацы аз сараздзысты алы регионы дӕр хицӕнӕй. Традицион хуызы акци фӕнд кӕнынц саразын дыууын цыппӕрӕм июны. Дзӕуджыхъӕуы политехникон техникумы студенттӕ хӕрзгӕнӕджы руаджы пайда кӕндзысты хӕдтулгӕ цалцӕггӕнӕн фӕзуатӕй. Уым студенттӕ механиктӕ цӕудзысты практикон ахуыртӕ. Бирӕ рӕстӕг ахӕм ахуыртӕ ацӕуыны тыххӕй техникумы разамынды ййӕфта къуылымпыдзинӕдтӕ. Студенттӕ ныридӕгӕн базыдтой хъӕндзинӕдтӕ иртасын ӕмӕ хӕдтулгӕйы хӕлд кусӕнгӕрзтӕ раст кӕнын. Хӕдтулгӕты цалцӕггӕнӕн агъуыст ифтонг у ӕппӕт нырыккон кусӕнгӕрзтӕй. Фыццаг курсы нӕм ницы уыди, дыккаг курс дӕр афтӕ. Уым ГМТ-йы нӕм дзы уыди мотортӕм, уыдонӕй ӕвдыстой. Фӕлӕ афтӕ ницы ӕмбӕрстам. Фӕлӕ ӕрбацыдыстӕм уже нӕхӕдӕг нӕхи къухтӕй амал кӕнӕм. Фӕсурокты хъомылгӕнӕгыл цавӕр хӕстӕ ӕвӕрд ис, ӕрыгон специалист уӕвын ӕнцон нӕу. Уымӕ гӕсгӕ йӕ цард сывӕллӕттимӕ куыстимӕ сбӕттын кӕй фӕнды, уыдонӕн Уӕллаг Фиагдоны сарӕзтой ахуырадон семинар «Школа вожатого», зӕгъгӕ, ӕдӕппӕтӕй дзы архайдтой фӕндзай студенты. Фидӕны уӕлӕмхасӕн ахуырады педагогтӕ Гугкаты Иринӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Уӕллаг Фыййагдоны сыгъдӕг уӕлдӕф ӕрбамгом кодта ацы ӕвзонг фӕсивӕды. Иумӕ сӕ тыхтӕ фӕлвардзысты сӕрмагонд ахуырты семинар-практикум «Школа вожатого», зӕгъгӕ. Ахуырты архайынц республикӕйы ӕртӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны студенттӕ, стӕй ныридӕгӕн фӕсурокты хъомылгӕнӕгӕй чи кусы, уыдон. Ӕдӕппӕтӕй фӕндзай адӕймаджы. Алы архайӕг дӕр йӕ размӕ сӕвӕрдта нысан хъӕугӕ информаци базонын ӕмӕ дзы йӕ куысты пайда кӕнын. Фӕнды мӕ мӕ куыстимӕ баст ног информаци базонын, сывӕллӕттимӕ кусын скъолайы нӕ, фӕлӕ фӕсурокты рӕстӕг. Цы зонындзинӕдтӕ райсӕм ам, уыдонӕй стӕй сабитимӕ архайгӕ спайда кӕнын. Вӕййы ма нӕм скъолаты лагерьтӕ, уым дӕр мын ног зонындзинӕдтӕ пайда уыдзысты. Ацы бонтӕм кусдзысты федералон ӕмӕ республикон центрты специалисттӕ. Фыццаг бон архайджыты зонгӕ кӕндзысты кӕрӕдзиимӕ, архайдзысты се хсӕн хӕлар ахастдзинӕдтӕ бабӕттыныл. Уый та ахъаз уыдзӕн зонындзинӕдтӕ исынӕн. Задача всего Практикумы сӕйраг нысан у, цӕмӕй йӕ архайджытӕ фыццаджыдӕр райсой практикон зонындзинӕдтӕ, цӕмӕй бамбарой, цы у фӕсурокты хъомылгӕнӕджы дӕсныйад, цӕмӕй сӕ гӕнӕнтӕн сфӕлтӕрой ног зонындзинӕдтӕй спайда кӕнын базоной сывӕллӕттимӕ кусгӕйӕ. Семинар арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд проекты фӕлгӕты. Хорзыл ӕй банымадтой фӕсивӕдон проекты ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы «Время интерактивных каникул», зӕгъгӕ. Йӕ сӕйраг нысан та у студентты ӕмӕ уӕлӕмхасӕн ахуырады педагогты фӕсурокты хъомылгӕнджыты куыстыл фӕцалх кӕнын. Впоследствии будут отобраны люди и направляться для работы во всероссийские детские центры и в наши местные лагеря. Также будет сформирована группа мобильных кураторов, которая будет выезжать в лагеря и показывать трехдневную программу. И хочется привнести что-то новое с крупных всероссийских детских центров и развивать данную проблематику у нас в республике. Семинар цӕудзӕн ӕртӕ боны ӕвзӕрстытӕ цы фӕсурокты хъомылгӕнджытӕ ацӕуой, уыдон арвитдзысты сывӕллӕтты алыхуызон центртӕ ӕмӕ лагерьтӕм, цӕмӕй цы зонындзинӕдтӕ райстой, уыдонӕй сӕ куысты спайда кӕной. Гугкаты Иринӕ, Томайты Алана, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы цӕуы мастер года, зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс. Архайынц теоретикон ӕмӕ практикон зонындзинӕдтӕ дӕттӕг ахуыргӕнджытӕ. Ӕдӕппӕтӕй 16 архайӕджы. Алы конкурсант дӕр ахуыргӕнӕгӕй кусы ӕппынкъаддӕр ӕртӕ азы. Се ппӕтмӕ дӕр ис фӕлтӕрддзинад, уымӕй уӕлдай ма ӕндӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ. Зӕгъӕм, Skills паспорт кӕй хонынц, уый. Сӕ рауагъдонтӕ регионалон, национ ӕмӕ ӕппӕтадӕмон чемпионаттӕ WorldSkills ӕмӕ Абилимпиксы сӕхи хорз кӕй равдыстой, уый ӕвдисӕндартӕ. Конкурсы руаджы рабӕрӕг вӕййынц курдиатджындӕр зондамонджытӕ. Йӕ фӕрцы ахуыргӕнӕджы кад уӕлдӕр кӕны. Йӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ уӕлахиздзаутӕ райсдзысты кады гӕххӕттытӕ, зынаргъ лӕвӕрттӕ ӕмӕ афӕдзы хуыздӕр дӕсныйы ном. Бацыдыстӕм, цӕмӕй равдисӕм нӕ зонындзинӕдтӕ, нӕ дӕсныйадмӕ архайӕм сывӕллӕттӕн равдисын, куыд хъӕуы кусын, цы хъӕуы кусын. Мастер-класс уый афтӕ хуыйны. Ӕрыдоны кадджын уавӕры байгом молодые профессионалы 2000 фыццӕгӕмы ерыстӕ. Сӕ арӕхстдзинад ӕвдисдзысты дыууын адӕймагӕй фылдӕр Уӕрӕсейы нудӕс регионӕй. Мадзал ахӕсдзӕн цалдӕр боны. Цавӕр уыдзысты ерысы хатдзӕгтӕ, кӕй чъиритӕ рауайдзысты хӕрзаддӕр ӕмӕ хуыздӕр, уый базондзыстӕм фӕстӕдӕр. Ныр та уал, куыд суазӕг кодтой архайджыты, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Ирыстонмӕ нал ӕмӕ тӕрс ӕмӕ нӕ ирон чъиритӕм уарзондзинад йӕ зӕрдӕйы арф бынат кӕмӕн ӕрцахста, уыдон ӕрӕмбырд сты Ӕрыдоны культурӕйы хӕдзары. Ерыс «Молодые профессионалы» 2002 фыццӕгӕм ӕрбангом кодта йӕ архайджыты. Се хсӕн Уӕрӕсейы нудӕс субъекттӕй минӕвӕрттӕ. Мадзалы архайджытӕ ӕмӕ уазджытӕн ӕгас цӕут загъта Ӕрыдоны районы сӕргълӕууӕг Тотраты Владислав. Хочу от имени всех жителей Ардонского района сердечно вас поприветствовать, пожелать больших успехов участников чемпионата, нашим гостям, зрителям, членам жюри, удачного проведения данного мероприятия. Савелий Тихонов ныр афӕдзы дӕргъы архайы ирон чъиритӕ раст фыцыныл. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕхиуыл йӕ зӕрдӕ дары. Фидарӕй йӕ уырны, йӕ райгуырӕн Волгоградыл уӕлахиздзауӕй кӕй сӕмбӕлдзӕн. Сюда подвигло меня прийти то, что горы, осетинские пироги, вот это их традиционная кухня. И занимаюсь этим уже, наверное, год. Каждый день отрабатываем, узнаем что-то новое, новые пироги, естественно, традиции, соблюдение их. И, конечно, за победой, за первое место, иначе никак. Чемпионат ӕрвылаз арӕзт кӕй цӕуы, уымӕ гӕсгӕ ирон чъири кӕныны сусӕгдзинӕдтӕ кӕй фӕнды базонын, уыдоны бӕрц фылдӕр кӕны. Ацы аз ма сӕм бафтыд ноджы ӕртӕ регионы. Сӕ арӕхстдзинад ерысы ӕнӕархайгӕ равдисдзысты Воронежы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Сӕ куыстытӕн та сын аргъ кӕндзысты жюрийы уӕнгтӕ 16 адӕймагӕй. Иууылдӕр фӕлтӕрджын дӕсны специалисттӕ. Мы оцениваем работу участников честно, справедливо. Архайджыты куыстӕн аргъ кӕндзыстӕм цӕсгомджынӕй, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Фыццаг къӕпхӕны сын тӕрхон кодтой аст эксперты, ныр та 16. Фӕнды мӕ фӕнысан кӕнын уый дӕр, ӕмӕ ма сӕм ацы хатт кӕй бафтыд фӕлтӕрдджын специалист Екатеринбургӕй. Кафтӕй, зардӕй фидауы цины бӕрӕгбон, афтӕ фӕзӕгъынц. Уыцы ӕгъдау хынцгӕйӕ конкурсы фӕлгӕты уазджыты сцымыдис кодтой ирон адӕмы культурӕйы хӕзнадоны диссӕгтӕй, алцыдӕр нывыл. Арӕхстдзинад чи вдисы ирон чъиритӕ кӕнынмӕ, уыдонӕн афтӕ мӕ зӕрдӕ хорздзинад зӕгъы, сӕ цӕрӕнбон Хуыцау бирӕ скӕнӕд. Абон мӕнӕ ацы галуаны, Ӕрдоны районы галуаны, аивады галуаны гыццыл равдыст сын скодтам, байгом кодтам чемпионат, ерыс. Ерыс йӕ тӕмӕны бацыд. Архайджытӕ адих кодтой дыууӕ къордыл. Уыдонӕй алчидӕр хъуамӕ фондз сахатмӕ хуыссӕй алы хуызтӕй пайдагӕнгӕйӕ сцӕттӕ кӕной дыууын аст алыхуызон чъирийы. Гӕззаты Зӕринӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дыууынӕм чемпионаты финал брейрингӕй ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Архайдтой дзы кармӕ гӕсгӕ ӕрыгӕтты, скъоладзаутӕ ӕмӕ хистӕртӕ. Ӕрыгӕтты командӕйы минӕвӕрттӕ, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ. Хистӕр кары архайджыты хсӕн та ӕхсӕнадон иугӕндты кусджытӕ. Республикӕйы ӕвзӕр эпидемиологон уавӕр кӕй сӕвзӕрд, уый тыххӕй хъӕзтытӕ цалдӕр мӕйы цыдысты онлайн хуызы. Фӕлӕ брейрингы аразджытӕ фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет ӕмӕ интеллектуалон клуб «Альбус» архайдтой, цӕмӕй хъӕзтытӕ ма рлӕууой. Ӕвзарӕн туры бацархайдтой ӕппӕт республикӕйы 100 командӕйы фылдӕр. Уыдонӕй чемпионатмӕ бахаудысты 32 командӕйы. Ачи анз мах гъазтан Согуй хӕццӕ, гъазтан Соппий хӕццӕ ма сельхози команди хӕццӕ. Кӕчи командити хӕццӕ гъазтан хъӕбӕр зундгин адтӕнцӕ ма нӕ хуӕздӕр тӕнинчи адтӕй, уони равдистан ма рамбулдтан гъазт. Схорзӕхджын кодтой, финалмӕ чи нӕ рахызт, фӕлӕ хорз зонындзинӕдтӕ чи равдыста, уыцы командӕты минӕвӕртты дӕр. Фӕрстытӕ уыдысты мидисджын, сӕ фылдӕр бабастой истори, культурӕ, физикӕ, хими, политикӕ ӕмӕ спортимӕ. Уӕлахиздзаутӕ бацархайдзысты регионты хсӕн турниры. Интеллектуалон хъӕзтыты ӕппӕт архайджытӕн раарфӕ кодта нӕ республикӕйы парламенты депутат Уататы Зелим. Сымах стут Ирыстоны райсом бон, сымах стут Ирыстоны хъӕздыгдзинад. Ӕмӕ абон мӕнӕ цы куыст кӕнут, уымӕн аргъ нӕй. Бирӕ хабӕрттӕ дзы федтон, ер мӕнӕ сымах куыд кусут уыдоны, ӕмӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уӕ мадӕлтӕ, уӕ фыдӕлтӕ, уӕ хистӕртӕм хъусут, ӕмӕ дарддӕр дӕр афтӕ уӕ царды бонтӕ куыд ӕрвитат, цаугӕ ахӕм арф ракӕнӕд. Ӕмӕ ма абоны бонмӕ фӕстаг хъусынгӕнинаг хӕстӕгдӕр рӕстӕг нӕ республикӕйы уардзӕн тыхджын тӕркъӕвдатӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты регионалон управление. Гӕнӕн дам ис ӕмӕ кӕмдӕр ма их дӕр ныккала, тыхджын дымгӕ дӕр кӕндзӕн. Цӕугӕдӕтты та тӕссаг у донивылдтытӕй, хӕхты зӕххы лӕбырдтытӕй. Ирвӕзынгӕнджытӕ курынц республикӕйы цӕрджытӕй, цӕмӕй сӕхи бахъахъхъӕной. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Столв ТВ-йыл. Стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.